Ai Taata nitukusiima, nitukukugiza nitukuha ekitiinisa. Onyumizibwe Mukama w'abakama, ibara lyawe riijwire obusobozi, ibara lyawe riijwire amaani. Nitukusiima habw'ekiro kya hati Mukama. Nitukusiima habw'embabazi zaawe n'oburungi bwawe. Mukama otukoliire bingi titusobora kubibara. Mukama otubeeriireho abanywani n'abagenzi baitu obu batulekere. Mukama niiwe omuzaire atatuleka. Oijwire amaani Mukama, okahanga iguru n'ensi, kandi obyemeriizeeho iguru okalibamba litaina na mpagi Mukama. Nooha arukwingana ai Taata? Nooha akwingana amaani gaawe iwe anyakuli haiguru muno? Osemeriire oijwire embabazi, osemeriire oijwire ekitiinisa. Abakuru omu iguru bagwa hansi banaga ekondo zaabo hansi omu maiso g'ekitebe kyawe nibaramya. Osemeriire iwe arukwera. Bamalaika bakuramya obutoosa. Ebihango byona bikuramya Mukama w'abakama. Naitwe ekiro kyati ntweteraniza n'ab'omu iguru okuramya iwe anyakuli haiguru muno. Ntugamba oli murungi kandi osemeriire okugizibwa iwe anyakuli haiguru muno. Ibara lyawe ly'amaani, ibara lyawe liijwire obusobozi, oijwire ekitiinisa, oijwire engonzi, busaho orukwingana Mukama wange. Ntukusiima habw'embabazi zaawe, ntukusiima habwa Yesu. Ekiro kyati Mukama ntusaba otutaahye omu kubaho kwawe, otutaahye omu kubaho kwawe Mukama w'abakama. Baibuli n'egamba Solomoni obu yayombekere hekaru akaba aroho ekiikaro ekikwera eky'oburukwera. Mukama ntusaba omu ibara lya Yesu tutaahe omu kiikaro eki Mukama ekikwera eky'oburukwera Mukama. Ntusaba ekiro kya hati Mukama otutaahye omu kisiika kyawe eky'omunda eky'okubaho kwawe Taata nambere turatangatangana hamu naiwe. Nambere orabaza naitwe, naitwe tubaze naiwe, Mukama. Tuhurre eby'okubaza hamu naitwe, ai Taata. Tutashe omu kubaho kwawe, Mukama wange omwomeezi. Tujwahire okusabira aheeru ya yekaru. Tujwahire kusabira mu kisiika eky'aheeru. Tutashe omu kubaho kwawe, Mukama w'abakama. Tutashe omunda y'okubaho kwawe, ai Yesu. Tusobole kukumanya kukiraho nk'oku tukumanyire, Mukama wange. Tusobole kuterana hamu naiwe kandi tukumanye okukira nk'oku tukumanyire Yesu. Omwoyo Arukwera tutashe omu kubaho kwa Yesu. Omwoyo Arukwera tutashe omu kubaho kwa Taata. Omwoyo Arukwera tutashe mu kiikaro eky'okusaba eky'omunziha. Mukama w'abakama, obuceke bwaitu obundi bututanga, obugara bwaitu obundi butulemesa okuhika omu kiikaro eky'oburukwera okw'oburukwera. Ekiro kyati tutashe omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati tutashe omu kisiika eky'omunda Mukama. Ekiro kyati tutashe Mukama w'abakama omu kisiika eky'okukumanya. Ai Yesu, leka Omwoyo wawe Arukwera atwijule ekiro kyati. Atutwale mu kiikaro eky'okusaba nambere tutakahikaga. Atutwale mu kiikaro eky'okukumanya nambere tutakahikaga. Atutwale mu kiikaro eky'okuramya nambere tutakahikaga Yesu. Ekiro kyati Mwoyo Arukwera Mukama twirize. Twirize omu kubaho kwa Isiitwe Mukama w'abakama. Twirize omu kubaho kwa Yesu Taata omu ibara lya Yesu. Tusobole okumanya kukira nk'oku turakumanyireho. Tusobole okuhurra kukira nk'oku turakuhuliire Taata omu ibara lya Yesu. Hindura obwomeezi bwaitu ekiro kyati Mukama w'abakama. Hindura obwomeezi bwaitu ekiro kyati Taata omu ibara lya Yesu. Nk'oku wahindwire Musa obu yamazire obwire naiwe ha rusozi. Abantu obu barozere obuso bwe barora nibwaka, nibwangasana. Leka ekitiinisa kyawe kigwe ha bwomeezi bwaitu kitufoole bantu bahyaka. Leka ekitiinisa kyawe kigwe ha bwomeezi bwaitu tutunge idaara erihyaka ery'okusabiraho. Tutunge idaara erihyaka ery'okusoma Baibuli. Tutunge idaara erihyaka ery'okukumanya Taata omu ibara lya Yesu. Tukingurreho okubaho kwawe ekiro kyahati Mukama. Tukingurreho okubaho kwawe mu kuramya. Tukingurreho okubaho kwawe mu kusaba. Tukingurreho okubaho kwawe mu kusoma ekigambo Mukama. Tutwale mu nziha Taata omu ibara lya Yesu. Tuhe enjara y'okumanya iwe ai Taata. Tuhe enjara y'okubaho kwawe Mukama w'abakama. Tuhe iroho ly'okubaho kwawe ai Yesu. Tuhe enjara y'amagita gawe Mukama w'abakama. Leka tukuserre kandi tukuzoole Mukama w'abakama. Leka tuserre amaiso gawe kandi tukurole Taata omu ibara lya Yesu. Habwokuba okagamba ngu obu turaserra turazoora. Okagamba obu turayeranga turakingulirwaho. Okagamba obu turasaba turaheebwa. Ekiro kyati tuhe embabazi kuserra kukira nk'oku turaserwireho. Ekiro kyati tuhe embabazi kusaba nk'oku kukira nk'oku turasabireho. Ekiro kyati tuhe embabazi kweranga kukira nk'oku turerangireho Mukama wange omwomeezi. Tutwale mu nziha y'okubaho kwawe ai Yesu. Tutwale mu nziha y'okubaho kwawe Taata omu ibara lya Yesu. Tutwale mu nziha ey'okubaho kwawe Taata omu ibara lya Yesu. Tufoole ebihangwa ebihyaka omu kubaho kwawe ai Yesu. Tufoole bantu bahyaka omu kubaho kwawe Taata omu ibara lya Yesu. Tuhe enjara ey'Omwoyo Arukwera. Tuhe okwegomba okuterana n'Omwoyo Arukwera. Tuhe okwegomba okusuukururwa. Tuhe okwegomba okuha obunabbi. Tuhe okwegomba Mukama okumanya ebintu eby'otusuukuliire Taata omu ibara lya Yesu. Leka twegombe enziha ey'ekigambo kyawe. Ntukusiima Mukama w'abakama habwokuba oli mwesigwa. Ntukusiima Mukama habwokuba otuhaire embabazi kwija mu kubaho kwawe kandi kugenda ha rulengo kukira ha rulengo rwona oru turagenzereho. Webale habw'okuhurra esaara zaitu Mukama w'abakama. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.